5 Februari 2023 koktisalni salmario diponni ekta tamani jorao asomsa sot sarke nangui kirima sungsake takhuk sibu debormani nokong kaisani nok khamui thaplasakha tei takhuk sibu debormani bwsakwni tongjamani bwsajak khoroksa bwsala khoroksa boroknui no bibi bufayong khamui thaplasaui kirima sungsake thwikha serai knui theinani buma bufa kha khamlaijak kha bailaijak mokolni mutui reolaijak holongni saifano khapang bhurulaijak tei kamini borok rokbo jotono kha khamlaijak tei jotono mokolni mutui reolaijak serai knui hor khamui thwiwi tongmani jorao buma bufabo kebo phano nok kwrui seraini buma hinkhe bwsakwni no muthuwi nok dogar berebui gatio thangui ri suwi tongmani jora seraini bufa hinkhe buini sradao mami sungui tongmani jora serai knui theinani bufani mung hinkhe Shibu Deborma tei bumani mung hinkhe Ratna Soki Jamatia serai knui theinani mung hinkhe Anita Deborma bai Rakesh Deborma Anita Debormani omor saro 3 bochor Rakesh Debormani omor 2 bochor 2 mas serai knui theinani Nikuma Kami Kumpulung Thandasora Killa Adi Block District Udaipur Gumati Tripura।